Asina ku e mayor no ta respetá e normanan básiko ku na final di dia e interes ku mester prevalesé ta e bienestar general di e mucha, ku e ora nan dus nos sistema hurídiko ta duna instrumentonan, entre otro na Voogdijraad i den e kuadro asistí tambe pa Fundashon Guiami pa e ora e nan pone e bienestar general di e mucha dilanti. Dus Ki mi ke bisa ku esaki ta ku e mayornan ku e kampaña di konsientisashon ki nan nos ta rekordá nan riba nan propio responsabilidat, pero tambe na mes momento ku si nan no asumí e responsabilidat ki nan i esaki wòrdu konstatá ku tin instrumentonan hurídiko e ora nan ku entre otro dus e instansia manera Voogdijraad konhuntamente ku Ministerio Públiko i KPA lo por e ora bai over na ya na sierto akshonnan pa salbaguardiá ku e kriatura, e menor di edat, su bienestar ta wòrdu protegí. I nos ta spera ku nos mester yega asina leu. P'esei nos ta kumsa ku e dimenshon di konsientisashon, dus konsientisá e mayornan pa e responsabilidat ki nan, pero di otro banda gobièrnu, instansia konserní lo keda vigilante sí pa wak ku atrobe suprayando ku e bienestar di e kriaturanan ta bai promé ku tur kos.